Bono intwe togosabe President, echi tari chingaki chiogoteba ng'otome abasikari gochia kobwata abanto, buna bono narorire gose nketeri obwate rero. Kaguse rora ase osaretie orosie. Kenya tobwate aba permanent secretary tokoroka principal secretaries amisini namo na moja, 51. Aba Gen Z tibakomotebia ng'a buta abanto aba chora aba minister aba PS abake ekiagera chiministry chire twe 22. Mbobe bakomotebia? Eki negento nangarangerie epress mambia atebe nabutire abanto aba bono gokenia expenses chia eserekari nakeiri chi principal secretary chiabeire 22. Aba nabo bakomotebia ng'a tiga kobeka korigeria abasani chigasi, beka emikakati intwe abana aba twasomire tonyore chiga chigasi. Ere agateba ng'a abasani bonsi baborire chikura arosie ebirogo binde bikorokwa abakasi Arigie atorigie chipolitician gochia gotoa ebirogo. Abana baria bakanire. Eki negento gioka are gotena mambia atebe ng'a eke nakanire, ebirogo biria narusirio, chibesa chiatokire, chikorere abanto amage magenderero. Naende onde tatong'aina ng'a ng'a bono onye tax teri gochia komentwa, magenderero tari gochia koba oo. Epaara eye yagachwa korwa igaa. Magombo baka amabuko ne etaxi eria yarengeo eh? Chipara chiabekirwe ecounty ya noende bore constituency 62 kilometers ochikwamete eyaito manga maata iga ekwamete why abana abagate ng'a obokurumi bwabuchire ase eserekari bono bwana William Ruto hakuna mtu mwingine atatatua shida ya ufisadi Ni wewe mwenyewe. Abanto baminto gaki ebori, ng'aki okobeka ensa ya 3 million ensa? Chimilioni isato bori ensa. Eh? Ng'aki okobeka ensa ya 3 million ensa eye abanto bachandegete kabira? Egekoroto. Omonto akogora egekoroto kia mia, mi, elfu mia tatu hamsini. Egekoroto boria eraba buna eyembegete, ng'a ere atagete kobeka egekoroto kia mia tatu hamisi. Omochibi, omochibi, ochiase rende? How? Ng'aki otagechie abana? Bono nonye ninche nsoe gokora ebinto ebi nyomba, abana bare enchara. Mba mbang'e omorembe? Mbakoe omorembe? Bono ebi nabio ebinto bagatebia opresident ng'a tiga kworokia amachaya. Gocha ase abanto batabwati kende bakoria. Tell the president the truth. Let him deal with the cancer of tribalism. Let him deal with the cancer of corruption. Let him reduce excesses in government. Let him reduce kiburi mingi kwa serikali. Afanyie wananchi kazi. Ama namna gani watu wa Nyamira? Yes, that is the truth. Punguza hiyo kiburi, punguza madharau, ndio ulete amani kwa Wakenya. Uheshimu makabila yote. Hata ukienda kwa kabila ya Wakisii huwezi kosa mtu amesoma, anaweza kuwa principal secretary. Ama hakuna watu wamesoma? Iko. Hmm? Bwana Rais, ni aibu sana wewe uende useme kutoka kabila lako unachukua principal secretaries watu 15 out of 51. Alafu unaacha watu wengine kama kabila ya Kisii with two counties, hakuna principal secretary hata mmoja. Hiyo ndio shida, shida inaanzia hapo. So kuwa na serikali ambayo inaunganisha makabila yote Kenya hii, na upunguze wale mawaziri wanaiba, wananchi wanaangalia. Kama waziri wa agriculture anaweza kuletea wananchi mchanga Alafu mswada ikipelekwa bungeni tena wanaambiwa ule mwenye aleta mchanga hatatoka kazini, watakasirika. So please your excellency president, utusikize wewe, tunakuambia shughulikia zile shida zenye ziko head on, ndio tupate nchi ambayo iko na amani, na sisi wote tunataka amani. Tafadhali tunakueleza hiyo, shughulikia hiyo shida. Maneno ingine tutapangana na wewe 2027. Tutakungoja huko tuone. Tunajua yale ulituahidi na yale utafanya, hiyo ikifika 2027 tutapambana.